Ez bimirim min qer û hişîn Ez bimirim min qer û hişîn Ez dillîze serîlingî paşîn Ez dillîze serîlingî paşîn Birînê mîrê min pir xedar e Birînê mîrê min pir giran e Dirêve mere rê xîrabe ye Dirêve mere rê xîrabe Der rabe rabe mîro rabe Der rabe rabe mîro rabe Xewasê bîştere nabe Xewasê bê pirgîre Lo mîro mîro mîre mîray Lo mîro mîro mîre mîray Kalê te çûne Sêwazê lewma jêra Kalê te çûne Sêwazê lewma jêra. Hespê mîrê min hespekî bozey Hespê mîrê min hespekî bozey Dirêve mere rê bî tazey Dirêve mere rê bî tazey Birînê mîrê min pir giran ey Birînê mîrê min pir xedar ey Xewasê bê pir giran ey Xewasê bê pir giran ey Der rabe rabe mîro rabe Der rabe rabe mîro rabe Xewasê bîştere nabe Xewasê bê pir giran e La mîra mîra mîre mîra La mîra mîra mîre mîra Kalê te çûne Sêwazê lewma cêra Kalê te çûne Sêwazê li nav macera. Wey deng û hestê te sax be mamoste Salah. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be, hêvîdar im hûn baş bin û rehet bin. Ji xwe îro mêvanên me qedirbilind in ji bajara ji bajarê Berxwedir, ji bajarê Dirbêsiyê hunermend mêvanê me hunermendê qedirbilind Selah Îbrahîm e û li kêleka wî jî azifê gîtarê mamoste Elî Fenno em bi xêrhatina we dikin û ji xwe li ser ritmê jî mamoste Ela em bi xêrhatina we jî dikin. Salah tu bi xêrê hatî, çawan hûn baş in, rewşa we baş e, malbat. Em bêvîn hûn baş bin. Sax Rabbî. Gelek spas. Ji xwe cara yekem tu tê bernama Xemla Hunerê. Ez berê berikişî ez bawer dikim beriya du sala ez bûme mêvan lê ne ne bi te re bûm. Belê. Erê ez bûm mêvan li vê radiyê. Yanî li ser min ne xerîb in ne. Gelekî spas. Wek Salah Îbrahîm Kurt û Cewher dikar bi xwe bidin naskirin ji bo gel kengî te dest bi karê hunerê kirî? Ji xwe yanî nav hunerê de belkî dibêje me biçûkaniya xwe de me nav hatine kelandin nav hunandin. Belê. Biçûkbûna xwe de min dest pê kir yanî ez Selah Ibrahîm im ji bajarê Dirbêsiyê. Gundewarekî wê de Kirbetilî girêdayî bajarê Dirbêsiyê ji xwe. Belê. Wek hezkiriya min ji hunerê re yanî di malbatê de xalekî min lê dixist yanî li tembûrê dixist. Silavê me jê re niha. Silav û rêzê me jê re. Belê. Li tembûrê dixist ama dengî wî ne ne disira. Digot dengê min nexweş disira ama digot dengê min nexweş. Bi rastî me ji wî girt me me raşt tembûrê em jê elimîn. Yanî di sefê di diya siya de yê îptîdayî ez elimî fêrî tembûrê bûm. Kîja sal bû Salah? Walla salê çi de bû ez dizanim yanî emrê me heşt neh sal deh sal di wan de ra de. Ji xwe temenê min çel û salek e. Emrê dirêj inşallah. Belê. Spas. Ji wê çaxê min raşt tembûrê tembûr min çê dikirin yanî me ji xwe re li gor zanebûna xwe me text mext dan ser ew têl me li me davêtine. Yanî belkî tu li çi programî dinere tu nere gavayê qal dikî dibêjin zanim têlê firêmê bisikilêta me da em jî di nav wana de bûn. Ji xwe em êwarekî em wilo hobûn. Carê te got wilo kurt bêje em hinkî temenekî di di 19 bîsta de ez hinkî me akademiya muzîkê jî dît. Yanî nêzîkî sal nîvekê li bajarê Şamê. Min di wir jî di komek koma Slav de min nêzî salekê min kar kir. Belê. Em bi wan re xebat dikir. Yanî huner ji wê pê ve ez hatim bi koma Zîlan ve hatim girêdan. Pişt wê re di nav Zîlan de xwestin ji me wek qewetek me komek de ava kir di navenda Dirbêsiyê de bi navê Kîkan. Ji xwe herêm Kîkan e. Erê. Erê yanî di koma Kîkan de em heşt endam bûn şeş endam bûn tişkî wilo. Yani niha ji wan re giş ez û Valê Elî mane. Belê. Rast em Zîlan kar dikin ji xwe me xwe Zîlan dîtî yani timîn wilo bînakî ka ji me tê. Belê. Belê. Xwedê we ji hev re bihêle. Gelek spas. Em werin cem te mamoste Elî. Tu jî kurt û cewher tu xwe bide naskirin. Navê min Elî ji bajarê Dirbêsiyê. Min dest bi gîtarê kir 2005 de. Belê. Û 2017 ez û Selah me hevdu nas kir ji xwe. Seriya koma Kîkan. Belê. Me hevdu re kar kir û heta na ez karê xwe di çand û hunerê dibînim û ji xwe bû fetra ku me em zîlan jî kar dikin. Bi hevdu re têkiliyê we bi hevdu re li kêleka hev disa. Ji xwe mamoste Ela nehewcî tu xwe bide naskirin her kes Ela nas dike. Naskirî Ela. Naskirî. Endamê hem endamê koma Zîlanê sereke ye û hem keda wî û ez bawer im Di di mîna tescîlê de hunergehekî girêdayî desteyê jî hatiye avakirin, heval Ela jî cihê xwe tê digire. Ê temam ji xwe bername sala hunerî ye, bêtirî xwe stran in û gel jî dixwaze li strana guhdar bike. Em hazir in, stranê me bê. Çi hazir kirî di rêzê dana? Wala yanî stranê me yanî folklorî hene, herêmî hene, Nizanim te gorî te te çawa çi hazir kiribe mudaxele nakin. Kerem kin. Em tiştekî din ê bixwînin. Ax ji te dûrim Ez te nabînim Ax dil ji kesî Biaxînim Ax ji te dûrim Ez te nabînim Ax dil ji kesî Biaxînim Axirê pir dûr e ez te nabînim Axirê pir dûr e ez te nabînim Gulîlka min Sorgula min Dayka min Ji te dûr im, ji te nabînim, dil ji kes tî beaxînim. Ji te dûr im, ji te nabînim, dil ji kes tî beaxînim. Rê pir dûr e, ez dil û nînim, rê pir dûr e, ez te nabînim. Kulîlka min zor gula min dayika min. Kurdayî Li bêm baskê şehîdayî Li bêm baskê egîdayî Kulîlka min sorgula min dayika min Kulîlka min sorgula min dayika Tê hebûna me kurdayî Tê vistêrî dayîkayî Tê qîrîna zarokayî Li ser pêra selatê ye Li ser pêra selatê ye Kulîlka min sorgula min dayîka min Kulîlka min sorgula min dayîka min Kurdistana bê nav û deng ji te bêhna şemal û şeng Kurdistana bê nav û deng ji te bêhna şemal û şeng Ez ji boî te ketime jeng Ez ji boî te ketime jeng Kulîlka min sorgula min dayika min Kulîlka min sorgula min dayika min. Te her hebi Selah, deng û hestê te sax be. Stranekî gelekî xweş bû. Bêtocan rast e. Selah em ê vegerin ser mijara te wek kesayet jî. Te got ez endamekî sereke hem Koma Zîlan jî û hem di damezrandina Koma Kîkan. Berhemê te berî her tiştî vê pirsê berhemê te hene ya na? Te kirine kilîp, stran te qeyd kirine? Bi rastî stranê ku min bi wan re bûn min alîkar ê min gelek awaz danê ji aliyê Koma Zîlan de min gelek dan. Belê. Û hunermendên serbixwe jî belkî yek didim dan wan awaz. Ji bo xwe carkê em çêkiriye ema yani ne wek tomarkirinek em bêjin yanî. Tomarkirina ewa tu dibêjî cîkî mezin de cîkî wilo bi nav. Belê. Bi rastî derfet ji bo min venebûyî kes çêkim. Hîn venebûyî. Erê. Belkî dikare bêjî hinkî ji aliyê yani em her tiştî bi madî girê nedin. Belê. Nizanim heta demekê de belkî ew îstiyek baş li cem me tune bû me bixwesta tişkî tê tomar bikin. Demek dinê çêbû jî aliyê madî jî hinkî giran bû. Yani ya stran em bêjin me îhtîram e ji hunermenda her kesî re her hunermendek bi hêviyekê li xwe dinere. Belê. Yani ez naxwazim ez stranekê çê bikim tava ku belkî 15 sal bêtir jî ez distrêm. Tu li awa mesela. Yani stranek em bêjin sivik bê ya jî rikîk bê ya jî zû bimire demkî bê. Yani ez naxwazim stranek dixwazim ki stran çê bera giran bê. Heta ku di jiyana min hunerî gişî de heger çar stranê min hebin bira çar stranê bi bandor bin bi cî bin. Belê. Yani pencê wê li hunerê keve. Belê. Yani ne ez îro strankê derxim piştî şeş meh ya jî salek bimire. Rast. Bi rastî ez nebûye stranê re me. Belê. Belkî ji bo vî hayî gelek jê hevalanê me yanî slavê min ji wan re endamê me komê ne ger kî bin ê meydinê. Carna jî wilo bi henek navê xirûrê tê li min dikin. Dibên kî tu mexrûr ê, tu nikar stranekê çê bikî ya bêjî. Yê nizanim heta ana li gor vî yayî min hîn derfetek were ji xwe re nedîtiye. Te nedîtî. Em behsa hebkî te dî me me anî ser ziman koma Zîlan û koma Kîkan yan jî xebatê em bêjin navenda dirbêsiyê di aliyê hunerî di aliyê çandî di çawa derbas dibe. Eger tu bijî mamoste Elî Feno bi wana jî karib bersiv bidin tamam. Nizan dixwaze wan Elî tişkî bêje. Kerem ki bêje. Her du alî. Em her du alî hev ez wî carna jê Elî Ez te dît we got em têkiliyê me bi hevdûr û elaqatê me nî giştî û bi hevdûr xurt e. Kij mird bê tu we terî tanî. Belê. Belê belê. Kerem kir. Carê em bînin ser aliyê hunerî civaka dirbêsiyê berî hunerê. Yanî ji hêla em bêjin çandî wek eşîrtî, malbatî, dirbêsî wilo hevgirtî. Hevgirtî, belê. E, yanî xwe dispêrin hev. Belê. Îja di hundirê wê civatê de em ê bêjin huner adê got çê divê. Bi rastî yanî qîmetê hunerê heye. Kesê ku bi hev hunerê dibêje yanî ne xweş tên bi hev gel hev yanî rihê wan bi hev re xweş e. Belê. Ne ew saeta wek nirîna karmendekî li xwe nanerin. Belkî em bêjin ez mînak bînim ser heval Elî meselen. Val kêleka me niha. Ji xwe bi sedê cara jî yanî bi telefonekê hewce nekim herin dûyî Elî ka wer tê çi bajar bi çi şahî bi mer tê. Belê. Belkî şerm e em bêjin yanî Tişt hat gotin dibêk me re wilo zelal bêje. Ti em bêjin ti alîkarî jî ji navendê nagire. Qander ez wî nas dikim. 2017 de di navenda Dirbêsiyê de kar dike. Ji xwe ti alîkarî pê re nayê kirin û dûr neketî. Ber nêzîk bûna wî hunerê. Belê. Belkî yanî gelek kesayetê di nav me de di rê navendê de ana were nêzîkatiyê wan Yanî alîkarî ji bo wan nayê kirin lê xwe dûr naxin. Û ji beşê din ê beşê sereke dirbêsiyê di navenda wê de beşê ku heta ana em ê bêjin berdewam kiriye û xelel neketiye û lewazî neketiye û ji hev neketiye muzîk bi rastî. Belê. Yanî ez karim beşê din ê kiştika ji te re bi nav bikim hevdana wan î ser hev nege em wan difetisînin na hene. Lê beriya meselen mihrecanek hebe, festîvalek hebe beriya wê bi du meha, sê meha hazirbûnê wê jê re hene. Hazirî. Xwe didin ser hev. Ema te dî piştî wê mihrecanê wê festîvalê tu nere wenda mana meselen ji hev dikevin. Ziyara wan î navendê namîne ya jî gelekî kêm dibe. Her wiha meselen em ê bêjin beşê govendê be, beşê şano be. Ji xwe şano ez bawer im tinî yanî. Tinê çiqas şanoger hene di bajar de. Belê. Ê nizanim wek destek ji wan re nayê kirin. Yanî em bêjin li ser xetê qalind a ku herî serhevdayî muzîk li Dirbêsî. Belê. Mamoste Elî tu çawa dinirxînî karxebatê? Mamosta Selah nirxand û Mamosta Selah nirxand û ji xwe tiştê gelek tişta anî ser ziman. Rastî ez yanî ez zana ji zû dest kar dikim jî yanî ew tiştê madî ez tê dinefikirî min. Em daimen em li hevdû dinerin hevdû nerînan hunerê, nerînan musîqa tenê. Belê. Ev tiştê haniye. Ez tişkî zêde nakim Selah got. Gelekî spas. Selah we çi hazir kiriye? Gel bendî strana ya. Danîş tu bixwaze em em nima diaxivin ji me hey bistrên. E tamam. Na na em hem pir jî û hem kerem kir. Em straneke wilo di qeta ji a hunermendê nemir Ehmed Şoxo bixwînin. Kerem kir. Şêrîn şekir porê siya berdaye ser mil û piya Şêrîn şekir porê siya berdaye ser Min û piya min di dilê min êşiya Aram û hedanam nema Min di dilê min êşiya Aram û hedanam nema Ax hey jaro dilo ey jaro dilo Hay dilo jar hey jaro dilo hey jaro dilo hey dilo jar. Yar kirim bend û binînem madamin lê bûenî Yar kirim bend û binînem. da min lêv û enî ser xweş kirim ez wî kenî bêhiş kirim canê wek serserî ser xweş kirim ax ez wî kenî bêhiş kirim wek serserî Ax ey jaro dilo ey jaro dilo ey dilo jar ax ey jaro dilo ey jaro dilo ey dilo jar. Ay te her hebi te her hebi Selah. Bi rastî jî dengê te xweş e ha. Deng û hestê te sax be. Mamoste Elê me vegerin cem te. Em pirsekê bikin li ser amûra te. Yanî taybet çima te amûra gîtarê te te hilbijartî nav amûra de. Ev gotin me gelek car jî Erê yanî bi îtîbar yanî ez bawer im erê rengek ji rengê hunerê û beşek ji beşê hunerê em nabêjin û çandekî yanî. Bes gîtar ez bawer im di çanda kurdewarî de Ji xwe ji biçûkaniya min kêfa min girkî ji ji musîqa dihat. Tişkî cinûnî bû. Belê. Min dît min tembûra tiştî destpêkê din. Min tişkî dît rihek tê tine gorî min. Min dixwest ez tişkî nih daxim wilo bajar. Ez û xurtek hevalê min navê wî Ebdilqadir ew şana li Dirbêsiyê bes ji xwe dû ez silav berê dikin jî. Ji xwe ew dûrî muzîkê çû. Me amûra gîtar anî me daxist bajar. Belê. Me ji xwe re kitêba anî. Em çûn dewratê musîqa me musîqa me dîtin û hêdî hêdî me xwe tewirand. Yanî wexta min gîtarê dixist berê ez dihesiyam ev rih rihê min e. Berê heta 2017 heta ez ez û Selah em hevdu nas kirin. Hev îca wê çaxê rihê kurdiyetê bêtir yani wê çaxê min lê nedixist kêm kêm min stranê kurmancî lê dixist. Ji xwe ser ya mamosta Selah ji xwe hêdî hêdî ez ketim komê jî û ji wê çaxê heta ne min ji xwe ez xêrî rihê kurmancî tê lê naxim. Gelekî spas. Salah em ê vegerin ji xwe ela em pirsa ji te nakin. Temam e? Her veger cem zê bistirê. Çawa be bername xweş dilê we ye hûn reheta xwe distînin kêmanî. Rastî programekî me xwe tê dirhet dît yanî. Belê. Yanî Tê bi xwe bi xwe hunermendê ji bo vî heyî belkî ti Gelekî gelekî em bi te spas rehet in. Salah. Carna jê wilo di em li gelek ciya bûne mêvan yanî kesê ku hunermend te naxwe wî qalibê heyecanê. Carna jê hinek însan hene te dixe qalibekî de te dixe heyecanekê de em ê bêjin meselen tu derbasî stîdyekê dibê xwe hazir bik ma nîv deqa ma deqa de carna jê me re weke Belê belê. Pêkenokekê bi me çêbû. Ez û Heval Elî me carekê me got em bîna xwe biçikînin yanî meselen te got ma nîv deqe. Belê. Dîsa bi xêrhatina we dikin. Na reheta xwe bisînin. Erkê me yî got em bêtir li mêvanê xwe xwedî derkevin û reheta xwe nî psîkolojî nefsî di hundirê bername bibînin. Selah me vegerin pirsa me li cem te. Em bawer in Yekîtî hunermenda li herema Cezîrê hatiye avakirin, damezrandina wê na jî ez bawer im çar sal berê, çar sal, pênc sal berê û wek bajara jî şaxê we, şaxê wê Yekîtiyê jî li bajara heye, yek ji wa bajara, bajarên pîroz Dirbêsî ye û hûn jî endamekî sereke ji Yekîtiya Hunermenda de ne. Li bajarê Dirbêsiyê hûn karibin hebkî behsa mijara yekîtiya hunermenda yanî armanca wê yekîtiyê çawa yî, çilo yî wek hunermendê vî gelî, hunermendê vî welatî yan jî hunermendê bajarê Dirbêsiyê wek yekîtiya hunermenda bi rola xwe dilîzin, nalîzin? Yanî ew bi xwe ev sazî vebû Karekî baş e yanî ji xwe hunermend te dî navekî ne baş e gavan bên hunermendê serbixwe. Belê. Yanî çima çawa serbixwe yanî eger serbixwe Serbixwe bi çi rengî belê. Çi rengî ya em bêjin ji kêr distrê ya jî ji kêr serbixwe yê. Belkî ev nav mistelehek çêbû. Belê. Ino bi mana em serbixwe ne yan jî em ne girêdayî koman ya jî em ne girêdayî saziyekê em ê bêjin ya jî rêxistinekê. Ji bo vê yê navekî serbixwe ji xwe re li xwe kirin. Belê. Ev yekîtî ava bû, yekîtî ji xwe yanî bi navê xwe xuyayî, yekîtiya hunermenda. Yanî girêdanekê, yanî hevdanekê, kombûnek ji van hunermenda re çêdike. Heta yanî qonaxnî baş kar hat kirin, yanî hinkî ew belavbûn ya jî ew xelelek di nav hunermenda de em ê bêjin ser asta şahiya, şahî em ê bêjin dawetin, tiştên şahiyê xas taybet hene. Meselen metaema li ciyê wilo hat debitkirin yanî jev hatin ferzkirin her kê ciyê wan dan wan qîmetê wan dan wan niha em ê bêjin bê bîtaqe dernakevin şahiya ji ber xwe ve em ê bêjin niha hunermendê me Dirbêsiyê Bawer bike du roj bi ser kaxetayê dikeve eyn ruxseta wî a kar. Belê. Tu dinirij ber xwe ya telefonî me dike ya jî tê kaxeta xwe çê dike. Dibê yanî ez xelas ez vê yekî tê ve girêdayî me. Dibê ez xwe tê dibînim. Ez xwe tê dibînim dibê kaxeta min resmî be naxwazim herim hesekê dawetekê ya jî bêjin Qamişlo. Belê. Ema inkî di alîkî dinê de jî yekîtiyê Gelek bendê wê hebûn ema belkî bendê herî sereke xwesteka hunermenda ev tişta bû. Niha berî wê te behs kir qeydkirina strana tiştê wilo. Gazina hunermenda gişayî dibe meselen em bi vê yekî tê girêdayîne meselen endamê koma hunergeha welat ji wer heye derfet ji wer vekiriyê Jerga ev hunergeh çêbûye, em ê bêjin bi deha stran ji wir hatin qeydkirin û hatin belakirin. Carna jê gazinê wan hene, meselen dibe kesê ne hunermend weyî ku hunermend meselen di ser sahneyê de, di ser saheyê de pêşa me de yê û ev 25 sal em hunerê dişopînin meselen. Yanî gazinê wan were hene stîdek ji wan re. Welleh yekîtî yanî ji du sala vir de xebat dike ji bo vê stîdyê veke. Ji xwe mesela xwesteka hunermenda çi kesê bixwaze. Belê. Yani ema her kêm her kêm stranekê ji wan re çê bibe herî kêm belkî ew hunermend ema hebkî gaznî nemînin ya dilî nemînin dilî xweş dibe. Belê. Yani hinek ev rexnê wilo biçûçik yanî li ser yekîtî. Ema jê pê vê karê yekîtiyê baş e. Ji xwe wek te got navenda ya li Qamişloyê. Belê. Ema bajarê din jî em giş girêdayî ne. Mesela heta li Hesekê ciyê me heye, mekteba me heye. Li Til Temirê, li Dirbêsiyê, li Amûdê heta min bêjin Dêrikê Tirbêsiyê. Gelekî spas Salah. Belê. Nizanim gel stranekê dixwaze. Em ê bêjin. We çi hazir kirî? Ez nizanim stran em tişkî Corcîna em bêjin ji we. Kêfa we hûn çawa dixwazin reheta xwe bistînin. Mi te dibû li ser bîrê li ser bîrê Av kişandî bî zincîrê Radimîsîm qîza pîrê Way lê lê way lê lê malî kuêranê Diçûme nîçîrê bawo Çavreşê çavreşî gerden û xweşê Çavreşê çavreşî gerden û xweşê. Te dibûn nav geneka nav geneka Keçimeke wan heneka Ez radimîsim çav beleka Way lê lê way lê lê malî kuêranê Diçûme nîçîrî babo Çavreşê çavreşî gerden û xweşê Çavreşê çavreşî gerden û xweşê. Mi te dibûn nav tûtinê nav tûtinê Agir danî li ser qeylûnê Wezra dimîsîm keç xatûnê Way lê lê way lê lê malî kuêranê Diçûme nîçîrê bavo Çavreşê çavreşî gerden û xweşê Çavreşê çavreşî gerden û xweşê. Te her hebe bi rastî deng û hestê te sax û selah. Yanî meqamê Hîcaz ez yek jê ez jê ez jê hez dikim. Ew jî meqamê Kurd jî deng û hestê te sax û stranekî bi rastî jî gelekî xweş bû. Em dikarin ji bo mewalekî me yî folklor jî em wê ji te re bêjin Hicaz. Tamam e. Em karin lê em em pirsekê bikin û ez bawer im em ber bi dawiya bernameyê jî dirin dikar wê mewala xwe jî Hicaz be jî û tiştên wilo geşî populerî jî hazir bikin tamam e. Ji xwe Salah tu jî û Ela jî. wek hunergeha Desteya Çandê li bajarê Dirbêsiyê hatî damezrandin, avakirin. Hûn karin li hebkî meselen kar xebatê wê hunergehê jî binerxînin ji bo gel guhdar bike. Te dît a te behsa hunermenda dikir te digot meselen hunergeha welat heyî, Desteya Çandê heyî. Ê ew hunermendana jî meselen hûn xwe digîn wana hûn wek ragihandin e'lamekê çêdikin in û va Desteya Çandê hunergeh vekirî ji bo xizmetkarê hunermenda bi yanî. E pêşî hebkî wilo behsa karê xwe bikin. Yanî çi reng stran ji war tên û ça bi çi rengê qeyd dikin, disiplîna wê çawa yê? Yanî stûdyo ne zû divekirî me li Cemel Dirbêsiyê. Belê. Amûrê me jî em ê bêjin mutewadi'in yanî li gor me ne. Belê, belê. Ema lê baş tê qeydkirin. Ji xwe heta neka em bêjin Yanî bi dehan hunermend me stran ji wan qeyd kirine. Belê. Belkî em ê bêjin hunermendê me ê ku şahiya di rind daweta ji xwe heval Elayî zanin me ji wan rî çêkirine û ji xwe derî ji wan rî ji vekiriye. Belê. Hunermendnî wenda belkî ji aliyê we jî ji me re tên yanî bi rastî ji te re bêjim gava tên cem em stranê wan gudarî dikin em bên heyf ev hunermend ku de bû meselen. Yanî rengê rengekî cuda heye, rengekî cuda hene, wendanê em ê bêjin karê hunerê berdayî çûyî karekî em ê bêjin ya jî karekî eskeriyê ya jî karekî cuda dike. Nere hunere kwîr li cem wî heye, awazî wî hene, stranî wî hene. Nere temenî 50 sal hene, 50 bê derbas bûne jî yanî guneh e. Belê. Çima heta na vana yanî heta va kesanê anê bi rastî ez karim ser bêjim ji cem me de stran ji wan hatin qeydkirin ji nêzîk dijî. Em van hunermenda re dibin alîkar û ji xwe hunermendê wekî dinê jî wek te got têkiliyê me yê dirbêsiyê em ji wan re dibêjin meselen stranî wilo giran stranî wilo em ê bêjin gava me behs kir ne demkî awazek xweş helbestvanê me pir in Amûdê ne dirbêsiyê ne Qamişlo ne Hesekê ne xwe bigihînin wan têkiliyê wan bera bi hev re hebin meselen gotinî giran xweş ji bona em ê bêjin giderba Gibela bibe ya jî em bibêjin gotinê şaş ne tê de bin ya jî gotinê beloq ne tê de bin. Belê. Yani em xwe digihîn ha vê derfeta ku destê me de em ji wan re dibêjin bi rastî nêzîkî salekê kêm belkî me me zêdetirî 25 stran 30 stranî me qeyd kirine. Saeta we xweş. Spas. Hêzil ribik saet ma. Tamam e. Mamosta Elî em digihên dawiya bername. Wek gotina tenî dawî ji bo gel tu çi dixwazî bêjî wek kesayetekî hunermend? Ez dixwazim ino ke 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 civak tamam di tişt hene civakê dihêle bi çawa ji te bêjim wadekî baş tamam muzîk û werzîş riyada tamam insan zarokê biçûk hek ji biçûkanî fêrî fêrî van tişta bibin Belê. û ev civak civakek serkeftî be bi rastî. Gelekî spas. Salah, gotina tenî dawî ji bo gel, banga te? Berî gişî programê te ez pîroz dikim. Her bijî, spas. Xweş bû bi rastî te heger te bi dawî hat min digot qey deh deqe derbas bû. Ne, belê. Ji xwe ji bo gelê me em bêvînê gelê me belkî di rewşek ne baş derbas be em bêjin aliyê madî di Ev rewşa dolarê Emerîkî. Meselê aborî wan a giştî civat e belê. Erê gazinî van tiştana hene em bêvînê ji vê tengayê derkeve miletê me. Em azadiyekê ji vî miletî kişîr dixwazin nêzîk ne dûr de yanî ne hindikê zêdetirî 12 sala de em di vê şoreşê de ne. Bawer bike kesê ku çek ne di sî de ye ew jî şervan e. Gi di rojava de heta ana ser ringê xwe maye ez wî hanê şervan dibînim. Gelekî spas. Elatê tişkî bêje silav û rêz ji bo gel ne tamam. Maykay tune ye. Her bijî tamam. Em jî bi rastî jî em gelekî kêfxweş bûn. Hûn bûn mêvanê me mamosta Elî, mamosta Selah, mamosta Ela, mêvanê Ximla Hunerê. Ji xwe me bi stranê dest pê kir û em ê bi stranê jî bi dawî bikin. Lê ema tu mewala Hîcaz tu ji bîra neke Selah. Tu ê mewala Hîcaz bêje û çend stranê wilo populerî geş bi. Hinekî em ê mewalekî diqeta bêjin em ê derbasî beşê folklor bibin û hinkî. Ha tamam mişkile tune. Dîsa careke din cihê rêz û hurmetê ne em xêrhatina we dikin. Îca em ê berê xwe bidin gel. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja em vê derê digihên dawiya bernama xwe hetanî bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de ana hûn. Û mamoste Salah û Elî Fenno û mamoste Ela bi çend stranên gelerî. Kerem kir. Spas. Hilolo Saliha qurban heyran bika îro ez ê çûme Diyarbekira şewitî li te lêxim way Saliha la Lê lê nûrê domamê mişter nego çima tu hatiye ber derê hebsê di hebisxanê. Wele tu hatiye bi sê telaqê ji berdanê yê ax nûrê lê. Bi kesê lê Bi malê lê. Wele Xwedê zani salihê nazo bû 101 sal edam danê ya dêlê. Li me çi kir wî li me çi kir Lalo baranê li me çi kir Înî li kir şemî vekir Ecebî dinya bi xirane kir Înî li kir şemî vekir Ecebî dinya bi xirane kir. الهوايا والهوايا كوني عبدال الهوايا الهوايا والهوايا كوني عبدال الهوايا قيدو بندا گریدایا بابی بوکی خوش آغایا قیدو بندا گریدایا بابی کشکی خوش آغایا هول ما چکر ویل ما چکر لالو بارانی لما چکر كر شمي بكر عجب دنيا بخلانك كر. وی درنگه بابی بوکی مدرنگه وی درنگه وی درنگه بابی بوکی مدرنگه سواری پیشی bir hafrenge بابی بوکی مالنگه سواری پیشی bir hafrenge بابی کشکی مالنگه اون ما چکر وی ما چکر لولو بارانی ما چکر بینی کر شمی بکر عجب دنیا بخرانك شكريا شكريا امان امان شكريا دلالي شكريا ارفع بشواريا زرد ولبار حليا امان امان شكريا ارفع بشواريا امان امان شكريا دلالي شكريا بيو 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 شيرين شمال شبيو بيو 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 شيرين شمال شبيو محمد الأملي وخير من جنم المرقيو. هاتي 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 كشكير اندت هاتي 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 تسرسر وشوراتي بيو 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 شيري شمال شبيو محمد الأملي شيري شكري شبيو. هلان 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 يا ريت هلان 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 دوستي تشوان نا باشا ولا وزير دوستي تشوان هلان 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 يا ريت تشوان هلان نا باشا ولا وزير دوستي تشوان هلان. weso lê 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 wesîlayê way way Leyla weso lê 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 wesîlayê way way Bor sorê lê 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 heyna dayê way way Te bor sorê lê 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 heyna dayê way way Mala weso lê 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 taxa jorî way way Mala gewrê lê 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 taxa jorî way way Bûkî delalê bûkê bûka Kurdaye Şûşa mîskilê serê xwe dake Bûkê delalê bûkê bûka Kurdaye Zava ezîze lê xurtekî pake Bûk şîrîne lê bûka Kurdaye.